Oke, kita mau unboxing Pisen 10.000 mAh, logo Pisen. Ini saya beli di Shopee, dapat harga 109.000 flash sale. Kemasan biasa aja sih, ya lumayan berat. Baik, kita langsung buka aja ya. Oh, wow, dapat kabel USB 10 cm lah USB, dan power bank sama kitab-kitab garansi. Kita singkirkan dulu power bank. Nah, Yamaha, kita nyalakan dulu ya. Oh iya. Nah, inilah bentuknya 10.000 mAh, 1/4 kilo lah jadilah. Sekian, terima kasih unboxing Pisen 10.000 mAh dari saya. Kurang lebihnya saya minta maaf. Terima kasih, selamat siang.